Fatalo fatu le nei vai ngole Afiafi le pa ia lasi o le tatou atunu. Ia Samoa atoa wa mawhaiona lala mapapa au I tonu o New Zealand nei. Whaafelo ia tuai tupu mai a mata mai maunga titele se ia o I maunga iti. Whaafelo I fo ele pa ia lasi o le au whai ngā luenga tutofi o le tua. Ma lo ngā lulua ele nei asu pa ia o le tua. E whaafelo ia tuai lo tau pa ia ma lo tau mamaru. I le suafa manu ma lo o le tua I le nei lava vahenga o le Afiafi. Whaafitai mo le nei awa noa ua mawhai o na maua e tātou te whailoa I ai ma whetu whai ai e ala I le whi au o le tala le lei I lunga o le nei ala leo ai e le manatu tu whaatasi o tātou loto mo tātou whina ngalo I le nei vahenga o le Afiafi ai tātou wo whaatasi I le atua e ala I le tātou tāpua I ngā Afiafi o le au tātou tāpua I atu I le atua I le nei tū lao le Afiafi tātou te talo anganga pa ia fio maia I le sao ninga I le nei Afiafi whaatasi ma lo watu. Tātou au whaatasi ma oe anganga pa ia wa au noa malau fio. E mātou te le ma whaia lava o se mea. I le sao ninga lotu whaatasi ma lo watu nu o I le nei Afiafi lo mātou ta mao lo waspai. Mātou talo sanga ina lo anganga pa ia se ia awai whaatasi ma I mātou I lona amatanga. Se ia o lava I lona whaiwina. Ai tele ai sevi inga mātou te whaala e ai lau fio. Whaafitai lea tua mō lau whaunga e ala I lo wanganga pa ia. I tu tono le nei tāpua inga I le nei Afiafi. Ono o Yesu o le mawala au atua. Amene ma amene. O leo tātou vi I lea tua I le vi inga wa saunia. Na
na upu lava mai le fionga pa ia le tua o te fia faitawina ile nei vaenga o le Afiafi. E mawai se fe au wha manatu, au se fe au tau longo, au se fe au wha malosi fo i mo oe Samoa, ma nei, ia o tato iai le sāwa linga ma le atua ile nei vaitau. Lua no fo i ngā tupu, lona mata upo e tolu sifuru ma le tolu, fai upo e sifuru ma le lua ma le sifuru ma le tolu o te faitawina wha pene. Sa puapua ngā tia o ia, ona matua wha tonga tua i lea o ia ia Yehova lo nā tua. Ma ua matua wha maua lalo o ia, i luma o lea tua o ona tama. Na ia te talo fo i a te ia, ona wha fafonga mai ai lea o ia i a te ia. Ma na talia lona ai oi, ma ua wha fo i mai i a te ia i Jerusalema i lona malo. Ona i loa ai lea e manase, o Yehova o lea tua lavai. Fai mai se au te lenga o manatu ma mawhauwhaunga i le nei vaenga o le Afiafi Samoa e whaupuina whapea. E mawhaia ea e lea tua o na whaamangalo, lelo loto e o iai a tātou wanga sala, ma mea leanga e whaia e le tangata. E mawhaia ea e lea tua o na whaamangalo, lelo loto e o iai a tātou wanga sala, ma mea leanga e whaia e le tangata. E whōringa mai Samoa i le Afiafi le nei, o se fesili mo oe ma, o se fesili e toi whaamanatu fo i a te oe. O tātou malamalama wa e sila fia mo tātou i loa, le atua o lo tātou au nai nei, o le atua e matautia, o le atua o fōfongia, o le atua na te sila fia tae ao nei mai elua. E le ai se mea e ngata mai ai le malosi ma le sila fia o lo tātou atua. E sila fia fo i oe maa e le atua, so se mea tātou te whaia, e le pua oa le langi i le sila whanga le atua. O lona winga, o mea umalava e whaia e le atua, o mea e mawhai o na ia whaia. A whaila e tali le fesiri lea i le Afiafi le nei Samoa. Pe mawhai e le atua, o na lavea i pe wha mangalo mai tātou, le loloto o mea tātou te whaia, o le tali i oe e mawhai e le atua. Aisea, le anga o le atua na te mawhai mea uma. E ei le taimi e ngata ai le malosi male ata mai o le tangata. E ei le taimi e uma ai lo tātou poto. Ai whai mai o inae a mata ai le malama, male matautia o le atua i lona ata mai. Te le o tangata o lo tā ua i le tuspa ia, whai mai sa whao ngā i le atua o tausanga o talavou, o tangata talavou. Pei fo ila le o tātou whaafafonga ma whaanongolongo ai i whai upu sa o tātou whaitawina, o le tala e whaatatau i le tupu o manase. Whai mai sa whao ngā e le atua manase e whai matupu o Israelu i le se fulu lua tausanga o lona soifua. O lona winga, o le se fulu lua tausanga o le soifuanga na avea ai o ia matupu o le taimi o le talavou. O le tūlanga o lona talavou. O lawa amata atua i lalo. O le levo lea whare au talavou o le Ekalesia Nazarene i le lalolangi atoa ma Samoa. Se fulu lua tausanga wa e tofu te tonu o le au talavou. Se ia o le wha se fulu tausanga. O lona winga, o le whao ngā ina i le atua o le neitu. Sa whao ngā i rona taimi talavou. Se fulu lua tausanga sa whao ngā i le atua e whai matai o lona nu. Ai whai mai le wha matalanga. E lima se fulu lima tausanga na tupu ai manase i Israel. A o le mea e wha anono ai. Le nā lima se fulu lima tausanga na avea ai o ia matupu. Samoa. Whai mai ele ai ma se mea le lei na ia whai ai. Ele ai ma se mea le lei na ia tā pena mōle nu. Ele ai se mea le lei na tupu mai tu tonu o le lima se fulu lima tausanga lea na ia whaia mōle atua i lana no fo inga. Whai mai o mea mawalulunga na le peti e se kialo na tama. Aua ia toe nofo ma toe whau.
Ma toi whaia. Whai mai na ia whawina whai le tupua o a saira ma tuu i to tonu o le manu manu. Whau whai whata whai taulanga e osi ai taulanga i a saira le tupua. Ma tuu i to tonu o le manu manu. O mea le whaatanga ina i to tonu o le manu manu o le atua. Ai whai mai o le whale na wheta lai mai ai e ova e tuu ai lona ingoa. I Jerusalema e ho i le whavavau. Awani. Awa sui e le tangata le nei o Manase i le taimi o lana no fua inga. 5 tausanga. Le aise me le leina o na whaia. Na o mea wha le tonu na tupu mai lana no fua inga. O le isi mea na whaia e Manase. We mai na ia wha se. A o hao tangata i awala se. Wha se le nu o e whaia mi o le anga i le atua. Talo whai. O se mea le te tau o na tupu i se taita. O se mele te tau ona tupu i se tangata. E maua lunga sona tūlanga. O lona hao ina o le tangata. Po ni tangata se tō tele o ilalo ilana pule. Anga malana taita inga. E whai mea se. Ai awa le mea siri ona le anga. E whai i le atua. A o hao tangata. Ia te te tūla whono le atua. Te te polo inga le atua. O matua te le ale wha le to. Taita i se ina ile nu. Ta ua ile, whai upule na iwa. Maua ile whai upu, mai ua whaasi se fo i e Manase i a Iuta, ma e ua no nofo i Jerusalema. E whai le hami o leanga, e sidi le hami o nuu, na wha umatia i Jehova i luma o le whanaunga Israel. Whai mai ua sili atu le hami o leanga. A Israelu nei lo nuu na wha umatia e le atua, ona o le whaatau te e, male te e poloa inga le atua. Talo whai. Ua whaase se fo e Manase i Iuta. Ma e no nofo i Jerusalema, e whai le hami o lea. Pe ona tātou whaalongo i le whai tawina o le whai upu le naiv. E whai mai le whai upu e se fulu. Ua whetalai mai e ova i a Manase malona nu. A e la tau te le i whaalongo lava i a te. E le ngata na whaase se le nu o Israel. Ai whai mai na wheta lai mai le atua i a Israel. A wale whaalongo, ai sea. Ia la whaalongo, le o whaalongo i a Manase. Wa taita ina se le tupu o Manase. E le nei tangata o Manase le nu o le atua. Wa ave ese mai ma le fina ngalo alofa o le atua. Le mea saf, taita i aina fili ai e le atua Israelu. E whai mauna nu. Ai whai le atua mo lātou tama awani. Whai mai wa wheta lai mai e ova i a te ilatou. A wale e fia whaalongo. Wa sili ifo i a te ilatou. A o a onga le nei tangata o Manase. E ma nei a i o le whai upo e sifurutasi, sifurulua ma le sifurutolu. Pe ona whaafonga i ei whai mai sa pua ngā tia. Whai mai ona whaaho mai de i ova. I a te ilatou. O a li e pule i au le tupu o Asuria. Walantou maua Manase i mātau. Ma walantou no noa i a te ia i whaamau apa me mea. Ma ave i a te ia i Papelonia. E le matango fie le mea na maua i Manase. Tu lou Samoa ma le whaafafonga. Na o le i ai pu e le mātau. E maua ai. Ai whai mai le whaamatalanga. O le mea le nā sa pu e ai Manase. Na maua ai e tangata ma whaafoi ma ave i Papelonia. Whai mai le whai upa sifuruma le rua. Sa pua ngā tia o ia. Ona matua whaatonga atua i lea o ia i ai ova. Lona atua. Ma ua matua whaamaua lalo o ia. I luma o le atua o ona tama. O i taimi o le pua ngā. Wa le haise maalosi. Wa le haise manatu ifo Manase. Wa na o ia lava. Ai whai mai ia. Wa o i le taimi o le pua ngā. Ina wa apa mai le atua i a te ia. E whaasino i a te ia. Le mea se o lo o ia whai. Wai mai ua ia whaatonga i le atua. Wai mai sa pua ngā tia o ia o na matua whaatonga atua i lea o ia i a Jehova lo na atua. Ma ua matua whaamaua lalo o ia i luma o le atua o ona tama. E le ngata na whaatonga i le atua. Ai whai mai ua whaamaua lalo. Aisea, wa ia langona le anga o le mea sa ia whai. Wa ia langona e leo se mea le lei sa ia whaia. E leo se mea matango fie i luma o le atua. E leo se mea ta tau ona ia whaia. Po e i mātau.
No noa I apa me mea. Ave I papelonia. Ana le o ama nase I le loloto pupua ngā. E le iloa whaatonga I le atua. Ana le o ama nase I pupua ngā te tele e le iloa le atua. Whapena umali to tele o tātou Samoa I le nei Vaitele. O New Zealand leo se atu nuu lai titi. Te le whauso songa ma tofu tofonga. Se ilonga e o le tangata. E ei taimi tātou te manatu ai. O le sa o leo langa tātou te. Ai a le o ai puapuanga. E le manatu ifo. E se le mea o ia whaia. A wane I ngalo Samoa. E a o ai mai tātou e le tua. A wane I ngalo Samoa e. Po le hale tofi tātou te iai, po le hale tūlanga maualolunga tātou te iai, awane I ngalo ia te oe maa uma I tātou uma. E iai le taimi ea o ai mai iai le atua ia te I tātou. E iai le taimi e whaaton, e le tu whaua tātou e le atua. E iai le taimi ea o ai ma whaatonu ai tātou e le atua. Ai tātou te whaafetai I le atua, o lea o ai manase ea o ai lo nā lofa tūnoa. Ai o ai loa tātou e le atua I lo na tō sa, o ai se tū matite. Le fina ngalo alofa o le tua e na te whaamanatu mai a te I tātou pei o na whaamanatu I a manase. E le sao. Manase e se le mea na e te whaia. Pai upo sifuma le tolu. E whaitawina whapenei. Na ia ta talo fo I a te ia o na whaafofonga mai ai lea o ia I a te ia. Mana talia lana ai oi. Ma ua whaafoi mai a te ia I Jerusalema I lona malo. O na I loa ai lea e manase. O Jehova o le atua lavai. Whaafofonga e le atua. Whai mai o na ia te talo le ia te ia, o na whaafofonga mai ai lea o ia te ia. Mana talia lana ai oi mea lona lua le nā. Lontoru, whaafoi mai. Vai lea lofa o le atua. E le ima natu le atua e whaafanoina le soifua o le tupu. Aina manatu le atua e toi tuu I eise avano. Kei loa o e Samoa o le atua e na te langona ina o tātou leo. E whaafofonga le atua I le tatalo le tangata angasala. E whaafofonga fo I le atua I le tatalo le tangata amiuton. A o le ese senga Samoa e vave le talia le atua le tangata amiuton. E vave le talia le atua le tangata ua Samoa ma le whaamahon. A le tātou te whaalongo I whai mai. O na ia ta talo le atua. Ai na whaafofonga le atua. E le tutuli lo tātou atua tu lou Samoa lo tātou au nei. O le atua e alofa. O le atua e hanga le lei. O le atua tali mana. E na te whesoa soani a te oe maa. Pauana mea le whaatali mai le atua temi tātou te Samoa whaamaoni. Pauana. Samoa whaamahoni ai o tātou loto na ia whaia leo me siri mo I tātou. Ma na ia I ole vaenga muri whai mai na ia toe whaafoi mai manase I Jerusalema. Ave ese mai papelonia, ai ave le mea na ia to tofi ai. Malona muli le vaenga muli ale whai uwhai mai. O ina na matuai lo ai e manase o Jehova o le atua lavai. Na matua manino ai lana wa ai mai a mautino ai. E le ai se atua e lunga pe lalo pe tusa ma le atua lo tātou au naine. Teimi a o ai mai ai le atua ia I tātou. Vave o na tātou fo, Samoa. O le ale lo loto e o iai mea tātou te whaia. E le tusa ma le fina ngalo o le atua. Awane I ngalo e ma whai e le atua. O na wha maa ngalo ia te I tātou. Pe a whai tātou te wha maa walalo, Samoa ma fo I atu ia te. O leo toi ma maole nā māsina. Māsina e wha manatu ai le maliu ma le toi tū o Jesu Kirisu. E leo le taimile nei tātou te tā pena atu ai o tātou loto I whale whaleanga. O ani mea se o lo tātou whaia e le tusa ma le fina ngalo o le atua. Tai o ainga. Tai o malo, tai o e kalesia, tai o nuu, pe le o le taimile nei. E le o le taimile nei ma le vaitau le nei e tā pena ai lo tātou loto I whale anganga. E ave ese ai ma whaangalo ese ai, mea se ma mea whale tonu e le fina ngalo I ai le atua.
ai tu sa o tātou tangata e talia ai lo na lofa tūnoa. Le ulua ia lofa o le atua, na ia lofa mai ai le lalolangi, e lawe ai ai tangata uma, e leo se tala le lei mo se atunu, e leo se tala le lei mo se e kalesia, a o le tala le lei mo le lalolangi atua, o e talitonu ma whaatua tua, o e leilo loa i le whaalatanga, na fio mai ai Yesu, ina ia ave ese mea se, mea le amio tonu, ai au mai le amio tonu tātou te whai ai lo na whinangalo. Nei, maso umalava. Awane ngalo Samoa. E mawhai e le atua. Po le ale lo loto tātou te iai. Po le alo tātou oi luma o mai tua, oi luma o mai tua. Po le alo tātou fe foi iai. Po le alo tātou le usita i le atua. Awane ngalo. E le muta ai le ava noa i le sā taulo keriso. Mo oe, ma e o oi le whavavau. Ono Yesu. Amen e mamen. Tātou te talo. Le atua mamanai. Le atua e au mea umalava. O le tupu lava la wafio. O le alii oe o le filem. Mātou whaafitai i la wafio i le nei lava afiafi i le alii. O no le nei aso pa ia o la wafio lo mātou tama. Sao mātou tutu ai e whai mātou ma mea whai ngā lue ngā la wafio mōlo mālo e whaavava. Le li e mātou te vi ia la wafio lo mātou tua. I lau whaaunga mana le atua, sa e whauina ai au nei le nei aso atoa lo mātou tama. I so se whata whaitaulanga le li e sa fola ai lau tala le. Le atua ia vi ia oe, whaafitai le whaalongolongo maninoa au tangata lotu lo mātou tama. Whaafitai lo wanga le lei ma lo lavea ina o lau whanau. So se meo le nava yaso lo mātou wali, e le whaingo fie le nei atunu. O se atunu o e tele I whaafita auli, e iai foi me tofo ina ai ma whao so ina I mātou. Ai whaafitai e le o mate lava le la mepa susulu, e ala I le fola ina o lau tala le. Vi ia oe lo mātou tama. Whaafitai foi le nei ava noa le I le au maua. Wa e sa unia ma e tāpenai. Malanga mai ai nei atunu ono malo longa I lau ngalu, e ngalo mātou tama. Ia o le nei wa maua ai se ava noa tā ua. E fola ai lou lava fina ngalo I lunga o nei ala leo lo mātou tama. Le atua whaafitai tele lava. Ava noa mātou tele I mawhau ina. E le I natu ai le tangata le li e monia. E ese a ala o le tangata. Ese ala o la ufio. E se foi o mātou manatu. E se manatu ma mea le lei e tapena e la ufio. Mo lau whanau whaatua lo mātou tama. Whaafitai mo le nei ala leo le tua. Le au nanga o lo whea ngai le whita I tunga ai la tau nei le li ie. O nisi o au na le atua. O nisi wa e tu tofi le li ie whao ngā ai lo la tau soifua ma lo la tau wala. A wālava lo whina ngā lo fola lo mātou tama. Ala mātou talo fo I ale vi inga I ate oi. I lau tau singa ma lau puipuinga. Lau wha malo longa I le lo Samoa. A mata mai e mātutua e oi nei whanau. A lala ma papa a ao I le nei atunu. Le atua whaafitai tele. Au ta mau a inga fo ai mo I lato. Vi ia oi a maisi o lo lato soi fua au na ia te oi. I so se tō vine I le nei atunu. Ia mātou talo le li ie. Whaafitai lau upu I le nei afiafi. Mātou whaalongolongo le li ie. Le ngata o lo atunu. Au I mātou fo I o lo tutu I le whe au ma le tala le lei ala ufi. Ia mātou talo le li ie whaamanuia ia Samoa atoa le li ie. So se mea so se vaipanoa le nei atunu o lala ma papa au ai lato. I ailo wanga le lei ma au whaamanuianga le li ie. Anga le lei au na le atua. Tala whaauto le nei atunu. So se whata whaitaulang. Fita I tunga le li ie. Ngā lulu e puno wa ia walau fe au malau tala le leina e tu tofi ai lato. Tu talo ale atua I au whaamanuianga mo I lato. Lau whaamalo longa. E whaatupu le malosi a te I lato. Whaafulu mai le langi fulu le senga ula. E ala I lau whaau unga le li ie. Au wā lava le atua le fola ina o lou finanga. Le ono sai. Le loto tele le lava papale lo mātou tama. I whita ma whainga tau lau fe au malau ngalu. Whamanuia e le soifua tautua lotua so se tangata le li ie so se whata whaitaula. Ia iai au whamunianga lo mātou tama. Alofa mai le li ie. Tausi mai lo watunu. Tausi mai lau whanau I le nei vai asu.
Fe au mga luenga o le au mātou whenga ia. Lima taita ina mea umai ala I lo wanga le leima lo fi soa ni mai lo mātou tama. Le fe au na mātou whaalongo ai le nei Afiafi. Le atua ia whapena na whaalau tele le ngā luenga lo wanganga pa ia lo mātou tama. Ia o I loto ma fina ngalo o lau whana. Ina i o mātou whai ai la wami o tonu lo mātou tama. Whai ai le me te fina ngalo ai. Ai awa o mātou lo. Mana tua si o mātou watu nu I Samoa le li. Le ngase o lo whea ngai nei ma le whai ngā mā lo mātou tama. Le tua I le aise me whai ngā I lau fio le li. O a mea whaale tonu, o a mea watutupu le li e. Whai lea le li e. O malu I tau ia te I lātou. Toi ti mata ai le tai au whau le li. O a mea wale leilo mātou tama. Whai lea ma whamunianga fo I aile vi inga ia te oe. I aso uma o lo mātou wola. Ia whaatasi mai ala wa fio lo mātou wali. Whaamanuia le nei ala leo lo mātou tama. Lo lātou soi fua au auna. Whaatupu le malosi lo mātou tama. I ailo wanga le leima au whaamunia. Mana tua nisi. Whea ngai ma whaanono anga lo mātou tama. Lau whaamai senga le li ie iam. O atu ia I lātou. O e fo I olo popua ngā tia lo mātou tama I ngā se ngati o le tino. Le atua wha mole wha wau iai lau wha malo longa lo mātou wali. Nisi alo iai se to fi mali o lau fio le ali ie. I le nei Afiafi lo mātou tama. Le fesoa ino le mafau fau loto ma le anganga. Ono meo le nei lalo lang. Le ali ie wha mole se ia e ngalue lo wanganga. E musu ia te I lātou. Ina ia liu le tō wha le atua. Le tō wha lau fio. Le tō wha le anganga. Suia mai ai le tuai le li ie. Ia fo I atu I ate o e le tua ma le loto wa salamo moni lo mātou tama. Ia, whaamanuia mai o e le nei Afiafi lo mātou wali I. Whaamanuia ia Samoa atoa lo mātou tama o lala ma papa ao le nei atunu. Whaamanuia fo I le nei atunu I ona taitai ma mea uma le tua. Whaamoenga o nisi o lau whana. Nisi o au na o loi tonu le tua o whai ngā upu whai le nei atunu. Awa se manui o Samoa le li ie wha mole. Fe soa ani a te ilato. Wha tau waa le tangata. Ai ma whaia mea E ala I lo wanga le li. Wha mangalo I mātou le li. Me o mātou a leo ma se ai lo mātou tama. Wha mangalo I mātou le toto pa I o Yesu Keriso le li o le ola. O mātou wole mo mātou tālo atu ai nei. Amen e amen. Lau tātou whai ule vi inga o le tua ua saunia I le nei vaenga o le Afiafi. Tapuaiga
Le o tātou whai ule te talo. Le atua siri e se. Tū mau mai ai o mātou lunga o malawa le atua le manuia o lawu fio. Lo walofa tū noa e leo leo ina i lo watu nuu i le neiva yaso i lo lato urufafo ma le urufale. Lo wanganga pa ia e mafuta ina i mātou malawa taito tasi le li ie. Le file mu moni o lawu fio. Ia tū mau lea i lunga o lawu whanau male lalolangi atoa. Nei se i o atu i le whaavavau lava. Amene ma amene.